А сам мэр Львова сегодня находился в столице на заседании Ассоциации городов Украины. Садовый выразился мнение, что губернатору под силу решить вопрос с вывозом отходов. Пожаловался на своих коллег, дескать, не хотят принимать львовский подарок, и снова упрекнул правительство, мол, наболевший для него вопрос должен решать Кабмин. Премьер посоветовал Садовому ответственность на других не перекладывать и раскритиковал за промедление в решении проблемы. Майданчики переповнені, близько 37% в місті Львові. І без солідарності з державою, без солідарності з містами це неможливо вирішити, тому що кожного дня треба ці відходи вивозити. Без державної підтримки ми не зможемо дане питання врегулювати. Ви отримали землю. Через 3 тижні ви сказали, що ця земля не підходить. Я дуже прошу вас, по-перше, налагодити діалог з районними владами. Мене дуже болить, що 11 років з того часу, як ми прийшли з вами міськими головами, ви не вирішили цю проблему. Я мав точно таку проблему, як міський голова Вінниці. Ми цю проблему вирішили. І повірте мені, мені ніхто не допомагав, в тому числі і центральна влада мені не дала жодної копійки. Пока чиновники выясняют отношения, фуры с тоннами львовского мусора заваливают отходами Украину. После трагедии на полигоне в Грибовичах прошло около года. За это время грузовики побывали почти во всех регионах. Не было их только в Ивано-Франковской, Закарпатской, Херсонской, Харьковской и Черновицкой областях. Зато в Полтавскую и Днепропетровскую фуры заезжали чаще всего. Некоторые останавливала полиция и отправляла обратно во Львов. Но большинство успевали сбросить отходы в лесопосадках и даже среди полей. Уже открыто 11 уголовных производств.